Йүнйәү үткәнсе. Так, короче, дуҫтар, беҙ бында Альберт менән сығып киттек. Леруа Мерлинға китеп барабыҙ. Беҙҙең яратҡан магазин. Һинең магазиның. Альберт инде башлай. Короче, беҙгә яңы палас кәрәк. Спальняға. Мин беләм примерно, какой кәрәк. Потому что теге палас, дешевый палас алғайныҡ бит инде. Тоже, кстати, Леруа Мерлиндан, дуҫтар, алғайныҡ шул паласты, әбәтәй. Ул по краям теге сүршеп тора, представляете ме? Вот. Шуға хәҙер кәрәк нормальный палас. Ну, тап кимәгәс, һин йылда өй һалаһың да, йылда күскәс, һәр бер өйҙөң үҙенең дизайны була ла. Яңы палас кәрәк. Һин тауыштанма, яма, мин ни, прямой эфирға сыҡтым. Ладно? Ладно. Так, короче, ҡыҙҙар, бына Альберт миңә все разрешает бит инде. И постоянно миңә аҡса бирә. И бөгөн мин үҙемә 8 мартҡа Альберт алып бирмәгәс, кәстрүл генә биргәс 8 мартҡа, мин решила үҙемә алырға бүләккә Wildberries'тан заказать иттем тушь. Мин, короче, больше ресницы наращивать итмәйем. Настоящий Max Factor'дан тушь заказать иттем. Теге бар ҙа инде 8000 который тора, шуны заказать иттем. Шунан һуң, ҡыҙҙар, еще заказать иттем үҙемә белье. Наконец-то мин настоящее французское белье заказать иттем. Фирменное. За 20 тысяч заказала. Могу же я хоть раз в жизни Wildberries'тан, ҡыҙҙар, заказ эшләргә. Мин вообще-то Wildberries'тан вообще заказдар эшләмәйем. Вот, 20 меңгә белье заказать иттем и тушь 8 меңгә. Нимәке? Һин Wildberries приложениең бармы? Ай, дуҫтар, на самом деле мне вообще даже Wildberries приложение юҡ, представляете вы? Прикалываться итәм тигән. Захманы, блин. Wildberries приложение только Альбертта бар, яза, прикиньте. Ә миндә юҡ. Альберт, короче, китте үҙенең машинаһына ни эшләтергә. Короче, тәҙрәһенә бит эләккән таш бит, и лобовой треснул бит. И, короче, весь лобовой яйҙап-яйҙап трещина китә башланы. И ул машинаһын китте эшләтергә инде. Шул трещинаһын какой-то лечить итәләр тиме шул трещинаны. И мине ҡалдырып китте палас ҡарарға. Дуҫтар, бына ҡарағыҙ, ошо палас миңә оҡшаны. Такой яркий вообще. Ни, и ни, короткий ворс менән. Хаҡы 7390. Бына ҡарағыҙ. Такой короткий ворс. Вообще шәп кенә. Кстати, беҙҙең залдағы паласҡа оҡшаған качество инде. Прикольно, әйбә. Так, короче, дуҫтар, бына мин үҙемдең яратҡан отделымда, отдел паласов. Бөтөн паластарҙы, кстати, мин алам ошо Леруа Мерлиндан. А то һорайҙар, ҡайҙан алағыҙ, ҡайҙан алағыҙ? Бында элек хаҡтар әйбәт, теге паластарға вообще һәйбәт ине. Ә хәҙер вообще ҡыйбатайған. Да хәҙер вообще бөтөн нәмә лә ҡыйбатайған бит инде. Прикинь, паластарҙың хаҡтары 11 мең, 10 мең, вообще ҡыйбат. 6 мең. И больно-то, кстати, выбор юҡ. Ә элегерәк вообще выбор ныҡ ҙур ине ошо Леруа Мерлинда. Ә хәҙер паластарға вообще выбор юҡ почти что. Какой-то бөтәһе лә одинаковый, сероватый, шундай төҫтәрҙә. Чем дальше, тем ҡыйбатыраҡ, что ли, янбаршы. Беҙ Леруа Мерлиндан алдыҡ бына палас, бына артта. Шунан һуң спальняға люстра алдыҡ и алдыҡ. Был нимә тип атала, Альберт, оноттом. Ёршик. Ёршик алдыҡ. Вот, ёршик. Мин почему часто онотам һүҙҙәрҙе? Кемдәр белмәй, мин бит инде йәйгеһен операция эшләттем. Аппендицитҡа. И вот когда аппендицит вырезали, пол памяти вырезали. Юҡ, после наркоза шулай булып тороп ҡалды. Онотам да ҡуям ҡайбер һүҙҙәрҙе. Представляете ме, дуҫтар? Это не шутки, между прочим, наркоз. Э! Ҡара, бер хәл төкөп китәйем тип бит. Астағфирулла. Ҡара, вот что делать, видел, да? Жить миңә ҡара прижиматься да. Ҡара, улар һине обгонять итә. Ана. О, ҡара. Короче, дуҫтар, Альберт теге сколды лечить иткән. Бына ул. Ошо скол ҡайҙа ул? Вообще даже күренмәй ҙә. Короче, дуҫтар, күренмәй ул скол это. И Альберттың настроениеһы юҡ. Сколды какой-то по японской методике лечить итәләр, эшләйҙәр, 700 һумға эшләгәндәр. Альберту хәҙер кажется, что ул скол ҙурайғандан ҙурая. И шуға хәҙер настроениеһы юҡ. Күҙҙәре на мокром месте. Чуть ли иламай ултыра. Ошо нигә ҡараған да шул сколға ошайтып дүрт күҙе шунда. Күрмәйем. Нишләгән? Һин эйелдең дә, мин күрмәйем. Бля, ҡото осорҙо. Һин осорған шулай иттең. Офигеть. Тәрәҙәләр күрмәйем. Короче, был сколға илай яҙып ҡарап ултыра. Ему кажется, что с каждой секундой становится все больше и больше шул скол. Представляете ме? И шуға хәҙер вообще не знаю. Этот очень сильно расстроенный. Нормально. Эй, мин беләм дә инде, когда ты расстроенный. Когда ты расстроенный, у тебя глаза домиком становятся. Е. Won't last forever. Strings are the way of this world. Oh, heartache. Here comes heartache. Cinderella, you are wait for your hard times. It's too late. Oh, heartache. Heartache. Strangers by night, be strangers tomorrow. Короче, дуҫтар, хәҙер сәй эсеп хәл алам да, ни, ит үткәрәм дә, фарш эшләйем дә, котлет жарттам да, шунан һуң яңы паласыма обзор эшләрмен. Беҙ аны, между прочим, даже түшәп тә ҡарамағанбыҙ. Мин вообще ҡурҡам. Ул вообще, между прочим, палас алһаң әбәтәй мына. Вообще палас ҡына түгел, любой әйбер. Инде дә ҡарайһың әбәтәй. Ул матур һымаҡ. Вообще мына матур һымаҡ. Висит так красиво, все. Анда икән дизайнерҙар эшләйҙәр бит инде. Интерьерҙа. Ҡарайһың, весь матур. Ә шунан һуң түшәп ебәрһәң әбәтәй. Ну, блин, не в тему вообще, капец, йәмһеҙ. И также со шторами. Мына ҡарайһың, шторалар эленеп тора. Ҡалай матур. Өйгә ҡайтып элһәң, нифига ла матур түгел. Так, короче, дуҫтар, беҙ хәҙер Альберт менән үткәрәбеҙ фарш. Будем делать сегодня котлеты. Жарить. Альберт Наилевич, вы любите котлеты? А тефтели? Нет. А манты? Нет. А пельмени? Пельмени, да. Представляете ме? Манты яратмаған кеше күргәнегеҙ бармы? Мына ул ултыра. А когда эшләһәң, за обе щеки уплетать итә. Эшләһәң, ашайың да ҡотораһың еще итмәһәң. Ну, от безысходности. Нимә китәһең? Ишеттегеҙме, дуҫтар? Альберт от безысходности, оказывается, ашай манты. Короче, дуҫтар, һеҙ представляете, беҙ фарш үткәрәбеҙ, итте йыумайынса. Альберт әйтә, что итте йыумай үткәрәләр фаршҡа ти. Прикиньте, почему, Альберт Наилевич, вы думаете, что итте йыумайҙар, когда делают фарш? Тәме бөтә бит. Иттең тәме бөтә ти. Что вы об этом думаете? Напишите свои комментарии. Нимә, Нуриман яҡтан да ит йыумайҙармы? Ну, Нуриман яғына тормай, каждый кешенең уже отдельно тора инде. Ну, аш бешергәндә йыуалар бит. Белмәйем. Әллә, беҙ, между прочим, әбйәлил яҡтарында фарш үткәргәндә итте йыуа инек. Мин гел, дуҫтар, итте йыуып үткәрәм, между прочим. Альберт әйтә, бысраҡ түгел, бер ерендә лә бысрағы юҡ, шулай ҙа таҙа тип. Мына шуның өсөн Альбертты тыңлап, бысраҡ ит үткәреп ятабыҙ. Мин ҡайҙан бысрағын күрҙең? Белмәйем, бары бысраҡтыр инде ул. Әле инде. Альберт Полоскун в деле. Енот Полоскун. Кирилла. Күрҙегеҙме, нисек эшләй? Мощный ҡулдарма. Альберттың ҡулдары как две кувалды. Это Альберт. Самые мощные мужские руки у Альберта. Вот Альберт берҙе тондорһа, капец була. Стой, шунан. Өҫтәһенә? Ипләп кенә эшләһең. Беҙ күберәк, дуҫтар, фарш ашайбыҙ. Шуға ни, итте беҙ фаршҡа үткәреп бөтәбеҙ. А, ни, ашҡа шул әҙерәк кенә ит ҡалдырабыҙ ҙа, мына ошо һөйәктәр, и все. Тегеләй итте почему-то берәү ҙә ашамай. Азалия вообще ашамай ит. Әйтәйем мин ни ашамай тип. Нисек? Потому что аш бешә лә, Миләүшә итне алып ҡуя ла холодильникка. Шунда тора, шунан морозильникка, морозильниктан алып атып бәрәбеҙ. Нимә кәрәк тип әйтәйем? Аш бешкәс, аш ит ашта була ди шул тора. Ярай, баяғын ашҡа турармын, все. Аңданым. Нимә довольный мине һатҡанға ҡара әле. Бына, дуҫтар, ҡарағыҙ беҙҙең урамды, все, хәҙер һыуҙар аға башланы, бысраҡ сыға башланы. Настоящий яҙ етте. О, даже үләндәр килеп сыҡҡан, прикиньте. Хәҙер беҙ кейеп йөрөйбөҙ инде галош һәм ни, резиновый итектәр. Беҙ, короче, бында, дуҫтар, Альберт менән икәүләшеп киттек романтический прогулка. Альберт саҡырҙы мине свиданиеға. Көт! Свиданиеға саҡырғас кеше көтөргә тейеш тә. Альберт китеп бара, Альберт менән бер-берең соседний участокка. Бына беҙҙең өй бит инде. Ана унда артта беҙҙең өй. И беҙ алдыҡ участок бер нисә өй аша. Был түгел, ана яҡтарға әҙерәк яңы участок алдыҡ инде. Алла бирһә, өй һалабыҙ инде. Һала башлайбыҙ, Алла бирһә. Ну, ул өйгә күсмәйбеҙ. Это точно, точно, точно әйтәм. Надеюсь, бляха. Был юлы һалырға булдыҡ инде двухэтажный өй. Потому что двухэтажный өйҙәр, кстати, больше спрос аларға инде, чем одноэтажныйҙарға. Бит, Альберт? Әллә, одноэтажный әйбәт сатыла. Әйме? Ну, двухэтажный более лучшерак. Әйттем дә һуң, блин. Двухэтажныйҙар һәйбәтерәк һатыла. Не знаю почему. Кешеләргә оҡшай ике этажлы өйҙәр инде. Ошо беҙҙең участок, бында где-то 10 сотый ер. И бына где-то примерно бер, ике, өс өй аша, ана унда беҙҙең өй. Представляете? Яп яҡын ғына. Бына. Үрек. Вообще тып-тыныс ҡына урам беҙҙә. Ошонда, Алла бирһә, на продажу өй төҙөйбөҙ инде. Ну, где-то, Алла бирһә, уже бер айҙан фундамент һала башлайбыҙ. Бит, Альберт? Где-то бер айҙа. Может, раньше килеп сығыр. Эргәлә генә эше була Альберттың. Шул быйыл шул өйҙө төҙөп һатырға инде. Алла бирһә, Алла бирһә. Кемдәр беҙгә күрше булырға теләй, яҙығыҙ. Юҡ, яҙмағыҙ нафиг. Төҙөп бөткәс яҙырһығыҙ. Вообще проектын да әле уйламағанбыҙ, дуҫтар. Нимәнән төҙөйбөҙ икәнде лә әле уйламағанбыҙ. Самое главное, дуҫтар, бар ер. Хәҙер, потому что, дуҫтар, ерҙәр ныҡ ҡыйбат тора. Бына был участокта беҙ алдыҡ 1 800 000-ға. Представляете ме? Вообще бешеный хаҡтар. Уйлап ҡараһаң, какой-то бер ауылда 10 сотый участок 1 800 000, прикиньте, это вообще какие-то бешеные цены. Какой-то просто голый ер. Так, короче, дуҫтар, хәҙер бешерәбеҙ кәтлит. Иң тәүҙә фарш тушайтып, хәтәр шәп кенә итеп тороп, отбивать кәрәк. Короче, фаршҡа һалдым ҡутараһына һуған, ҡутараһына икмәк. Мин гел икмәк менән эшләйем. Икмәкте замачивать итәм һөттә. Блендер аша үткәрәм дә, күкәй һалам да. И шунан һуң күп итеп һуған һалам да, борос, тоҙ и все. Ҡарағыҙ, ҡарағыҙ һеҙ минең фаршты, дуҫтар. Бына целый таз, целый таз. Бына күрәһегеҙме, күрәһегеҙме? Я Хоҙай бында. Целый ротаға әҙерләйем. Мин әҙерләгәс, дуҫтар, от души әҙерләйем. Вообще күп итеп әҙерләйем. Потому что, ни, беҙгә ҡунаҡтар күп килә, во-первых, дуҫтар. Во-вторых, беҙ үҙебеҙ күп ашайбыҙ. А то ҡайбер кешеләр яҙа инде. Оҫта, шул ҡәҙәрен әҙерләгәнһең, аны кем ашап бөтә? Ашап бөтәләр еще как, представляете ма? Молекула – это мельчайшая частица вещества, имеющая все ее свойства. Молекула состоит из атомов. Да, вот правильно. Да, Чего? У меня по физике пятерка была, между прочим. Что-то я сомневаюсь. Короче, был минең эргәмә ултырып алған да, дуҫтар, өйгә эшләй. Көнө төнө өйгә эшләй, представляете? Шул тиклем жалко. Бына иртәнсәк тора ла бит, өйгә эшләй. Шунан һуң уҡыуға сығып китә. Шунан һуң уҡыуҙан ҡайта ла ашай ҙа тағын өйгә эшләй. И өйгә эшләй сәғәт бергә ҡәҙәрем. Это что за фигня, что за... Миңә шул ҡәҙәрем өйгә бирәләрҙер, мин аңламайым. Мин вообще элек уҡығанда вообще өйгә эшләмәй инем. Вообще красота, рәп-рәхәт ине. Никогда өйгә эшләгәнем юҡ ине минең. Может, я тоже өйгә эшләмәҫ кәрәк? Эшлә, эшлә, молодец, молодец. Отличница это беҙҙең. Так, короче, дуҫтар, хәҙер будем жарить итергә кәтлит. Бына ҡарағыҙ, мин уже әҙерләп ҡуйҙым. Күрәгеҙме, бында күпме кәтлит теҙелеп ята. Вот. Хәҙер шуны будем жарить. Я не могу определиться, куда поступать по предметам, которые мне нравятся, потому что мне нравится все. Помимо того, что я люблю литературу, русский, обществознание, историю, английский язык, так мне еще нравится алгебра, геометрия и физика. Астағфирулла. Геометрия, физика, алгебра. Это кошмар какой-то. Ты в кого такое пошла вообще? Что тебе такие предметы нравятся? Это же вообще самые кошмарные предметы. Мин ул һүҙҙәрҙе, ул предметтың исемен ишетәм, элек чуть в обморок не падала. Кошмар. Короче, бына, дуҫтар, минең кәтлиттәрем бешеп сыҡты. Күрәһегеҙме, күпме тау һымаҡ. Еще даже бынау тарелкала ята. Һыйманы бында. Прикиньте, күпме бешерҙем. Ой, рәхәтләнеп ашайбыҙ. Короче, дуҫтар, почему-то не захотелось кефир. И беләһегеҙме нимә менән? Кәтлит менән, икмәк менән. Короче, бына бутерброд. Только вот я не знаю, будет сочетаться котлета с кефиром. Ҡыйын булмаҫ микән, белмәйем. Но почему-то шулай ашағы килде. Белмәйем почему. Прямо охота, и все. Кефир и котлет. Представляете ме? Ни эшләйһең унда? Аспирин кәрәк. Ни эшләтәң аспиринды? Аспирин менән башыңды йыуһаң, перхоть бөтә тигән. Аспирин менән башты йыуһаң, перхоть бөтә? Шампунь алып килһәң дә ике аспиринны бутайһың да. Кем әйтте аны? Интернетта уҡыған. Интернетта әллә яҙҙылар. Попробовать надо. Короче, дуҫтар, Альберт перхоть менән аҙалай. Вообще давно. Бөтмәй все перхоть. Ниндәй генә шампундар не перепробовали. Бөтөн шампундарҙы перепробовали, которые есть от перхоти. Вообще помогать мне. И решил башын аспирин менән йыуырға. Представляете ме? Парацетамол менән йыу башыңды. Баш Или панкреатин менән. Этот тапки мәһә. Яңы палас алды. Ой, Әсә, нише тапки мәһә? Булды. Тарт, тарт. Булды. Тарт, тарт тимен. Үҙеңә тарт әле. Складка белән бит. Тартылмай һине иҙәнгә баҫҡаның да һуң, паласҡа. Я мин специально баҫтым, чтоб тартылһын. Улай тартылмай ҙа һуң ул. Мин тартып ҡараным инде уже. Прикольненький, да? Да. Э? Или не прикольненький? Прикольно, прикольно. Точно прикольно? Точно прикольно. Или не прикольно? Нет, не прикольно. Ну блин, Ну, прикольно. ну точно прикольный. Точно, точно. Алдашмайһыңмы? Юҡ. Так, батырмы? Ай, Или матур түгел? Матур. Точно матур? Точно матур. Алдашмайым. Ну як, ну честно. Ну, честно, матур. Килешә. А? Килешә. Точно? Точно. Вот, короче, дуҫтар, ошондай палас алдыҡ. Ну, миңә вообще ныҡ оҡшаны. Аның, ни, шерсте. Или нәмәкәй шерсте буламы? Короче, невысокий ворс. Приятный ғына инде шундай. Давно хотела спальняға палас алмаштырырға, но Альберт миңә рөхсәт итмәй, потому что ни, беҙҙә паластар күп. Минең паласомания. Теге һары палас, дуҫтар, әбе, какой-то слишком, какой-то стрёмный ине. Белмәйем, почему-то тап килмәй ине. А бына быны түшәгәй, күрҙегеҙме, уже совсем спальня әҙерәк үҙгәреп китте. Уютныйраҡ булып китте. Но еще надо, чтобы он немножко осел. Леруа Мерлиндан алдыҡ ошо паласты, дуҫтар. Тора 7300. Размер 2 на 3. Прикольно или не прикольно? Да, прикольно. Вы скоро паласы на стену будете вешать. Ну, матур да һуң. Матур, матур. Нет, очень стильно выглядит, красиво. Ну, вообще классно. Ох, можно көнө буйы паласҡа ҡарап ятырға. Вот вам ответ на то, что делает Миләүшә по выходные дни. Палас һыйпап ята тиң Вы ишетмә. думаете, почему она пропадает? Ну, вообще прикольно же, да? Короче, бына палас комнатала булды. Хәҙер еще, дуҫтар, мин хочу ошонда стенаға бына үҙемә телевизор. Потому что Альберт көн төнө ни, залда телевизор ҡарап ята. Телевизор тигән исем урта оҡшады. Тура. И ҡасты, представляете? Ну, блин, миңә телевизор кәрәк. Үҙем ауырта башланы, блин. Ну, ысын, дуҫтар, монда миңә телевизор кәрәк. Альберт көн төнө залда телевизор ҡарап ята, миңә телевизор юҡ. Прикиньте. Мин только выходнойҙа бер көн генә могу смотреть телевизор. Представляете ме? Вот, короче, миңә ошонда телевизор кәрәк. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ. Аделина миңә алып килгән бүләк. 8 мартҡа. 8 март давно-давно үтеп китте. Папин подарок на 23 февраля. Альберт, ҡара, миңә Аделина шампанский подарила. Бөгөн будем пить шампанское. Или что это такое? Это гель для душа. Ай, гель для душа. Это, оказывается, дуҫтар, гель для душа. Ҡарағыҙ, бындай Аделина подарит икән. Шунан һуң, подарит миңә суперфуд, супер бальзам для кожи. Бына ошондай. Аделина беҙҙең ярата всякие ошондай теге, бальзам, гелдәр ярата. И Азалия, кстати, тоже ошондай әйберҙәр ярата. И носкиҙар ярата. Гел беҙгә Азалия носкиҙар прикольный подарит. Бына, это единорожек, который Азалия опять отнимет у меня. На. О, резинки, смотрите, какие прикольненькие резиночки. Ой. Каждый раз я приезжаю и слышу первым делом: Аделина, сейчас что? Ой, ну. Это для масок. Нимәкәй! Сразу же уже тартып ята, блин. Так, все? Да. Все. Подождите, я чихнуть хочу, но не могу. Короче, кто не может чихнуть, я лайфхак, Азалия знает, Азалия өйрәттем, сейчас һиңә Аделина өйрәтәм. Если не можешь долго чихнуть, волос, Она меня заставила это сделать. Волос суешь прямо в нос. О, ничего не гадость. Видали? Поэтому ты так чихаешь, что ли? О, видали? Как работает вообще. О! Блин, о, ничего себе, я тоже футболку хочу. Пап, тебе очень нравится? Вообще классная Будешь носить? футболка. Это не, Альберту подарила Аделина на 23 февраля. А меня на 8 марта бальзамы. Я тоже футболку хочу. Что там вот это единственный была XXXL размер. А, еще XXXXXL это я король. А все равно хәҙер Азалия был весь меня тартып ала, блин. А там не было ярких футболок. Я так Это не знаю. типа- Я знаю, что я- Меня тороп ҡала бына ошо ғына, как обычно, блин. Она это уже все присвоила. Ну вот я же говорила, ну-ка, ну-ка, все, блин, минеке юҡ уже бында. Аделина сәсеңде есть.